Halo guys, nama aku Alisa, mau ngonten lagi. Mumpung Alisa lagi ada di kamar, Alisa lagi mau ngonten lagi. Ini Alisa lagi sakit ngontennya guys, jadi semangati Alisa untuk menjadi sembuh ya. Dan Alisa batuk pilek, radang dan panas. Alisa lemes kemarin, sekarang juga masih pusing. Doain ya Alisa biar cepat sembuh. Dadah, selamat kembali.